Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabangmo sei, Mika duari ni kautma, bung boi soimo ni kautma, ba bung prophecy khemo ni kautma, abo ni kautma no chung snunglema se. Bung prophecy khemo rao fulfill ongmo, pung phaimo rao no chung nailema khe na, akhe pung ya khoma mthaima rao pho no chung sanalema chung khe na. Are mi tini ni kautma bari nangthouhmo kautma ong mi nrao no ang kaba ou, bo video no raisamo nchi yo paithouhmo ni jora phola ni khunju bai khe bkha ni doka aphiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no ang kaba ou. Nai di, skang the le nrao no ang sa chu ou, bo Mika duari ni boi rao no nrao sasaoh pho kaham khe pore di, nrao sasaoh pho kaham khe snung di, kaham khe study khe di, nrao sasaoh pho bchi mai na di kaham khe. Nrao sasaoh pho bung prophecy khemo rao no decode khe ye sikhouh mai na di. Nrao khaphang bai khe ye, nrao ni khaphang wo Kchusoyang Isor kau samai na di khe, nrao no skang the le khacha khe pore nai nrao no ang kaba ou. Phai di, taoh le chung salai gana, Mika le sbo phi. Bung le buktui ni phi, buktui doli ni phi sing khe, Mika le aulak khaoh ni ha Judia ni Moreses doli ni bung le brouh se. Akhe bo Mika hingmo, bo mmung ni mean, Hebrew kauthai bai khe Mika hingmo, mmung ni mean le Kchusoyang dei sbo tong, are hing se. Kchusoyang dei sbo tong, are hingmo mthaima se Mika hingmo le. Khe mangthouh phi ya bung duari ong ye bung sakhouhmo, arphuh wo raja chá tongnai rao, Judia ha ni raja rao le sbo sbo hing sing khe, bung Jotham, Ahaz, akhe Hezekia, brao raja chá phuh mol wo se bung prophecy khe ye sakhouh ou. Khe mangthouh phi ya, bung sakhouhmo, buktui doli no bung naihoih ye sakhouh hing sing khe, Samaria bai Jerusalem doli no tui se Kchusoyang Isor ni kauthai bini thing souhphai ye, bo doli no tui se bung prophecy khe ou. Khe mangthouh phi ya, bo Mika ni boi mphuh soi yag hing sing khe, Khristo bosi skang 728 nching yo, 700 bsing yo se se ou are hing ye Bible scholar le sa ou. Khe mangthouh phi ya, abo boi soimo ni purpose, Mika bung sakhouhmo ni bthaima, ale kma hing sing khe, keha ma khebu judgment se, bichar khe nai bung. Israel jati rao ba Jihudi rao, brao pap samung tangmo no panda wo Kchusoyang Isor ni mkoih yo tma le hamyama, abo tangmo ni bthaima deing yo brao ni the bichar souhphai nai. Tre thaiha khebu asama, hope, pho no Mika duari sakhouh ou, asama kauthai pho no tong ou. Khe mangthouh phi ya ro chung siphi ma, bo Mika le minor prophet se. Smai kchamo prophet rao bsing yo baohmo tong ou, minor prophet akhe major prophet hing ye. Major hingmo khe duari rao gbangma kautma, Isor ni kauthai mai ye sakhouhmo rao gbangma, Bible wo chung nuhkhouhmo, sehmo betha gbang. Bo se bo minor prophet hingmo khe sehmo kauthai bangja ya. Abo dei khe no bo Mika pho minor prophet no, bung soimo kautang, bung sakhouhmo kautang bangja ya. Bo se ro chung uaingsouhma, brao sakhouhmo kautang rao se bangphi ya hing phi pho, brao sakhouhmo kautang rao le bari phainang. Future ni baoh panda wo siatma, prophecy khemo ma rao se, phainang phainang se, chung sinai nangmo bthaima rao se. Khe mangthouh phi ya ro chung siphi ma, bo Mika duari bung sakhouh tongmo prophecy khe tongmo ni somoi yo no Isaia duari pho sakhouh ou. Mika duari le Isaia duari ni contemporary se. Mane brao pal pal khe se brao sakhouhlai ou. Abo dei khe no chung nuh ou, chung Bible wo jang Mika duari sakhouhmo kautang, abo kautang no se uchih Isaia duari ni boi yo pho chung nuhkhouh ye tong ou. Abo le tui bsong wo hing sing khe, Mika bsong 40 ni 1 ching 3. Aro joto suh soimo kautang le Isaia bsong 20 ni 2 ching 4, aro pore khe chung mai ou. Bahamo ma chung nuh ou. Bo se ro chung siphi ma, Mika duari de Isaia duari ni soimo kautang no khosa le bini boi yo pho soi ha. Akhe Isaia duari de Mika ni kautang soimo no khosa le bini boi yo pho soi ha. Chung abo le chung simai ya. Sbo le abo no khosa la. Bo se khosa la ya ma bai khe Kchusoyang Isor brao no baoh khe sirimo de ong ha pho no chung samai ya. Khe aro kautang, abo baohmo kautang soimo le tma phi sing khe, chung pore khe mai ou, Kchusoyang ni nouh tongmo hathái no le tre hathái rao ni slái kchu khe kchaihri tuisa yag ni sal le souhphai nai se, abo haphung rao ni slái tuisa yag nai se. Are ong khe jati jati ma sol soingnai se aro wo, are hing ou. Akhe phaisra di, Kchusoyang ni hathái yo thannglai na, abo Jakob ni Isor ni nouh wo. Bodei khe se aro chung pore khe mai ou. Abo Jakob ni nouh, Kchusoyang ni nouh no le uchih tuisa snam phi yag nai se. Jati jati aro sol sing ye ma thanng nai se. Are hing se Isaiah duari pho no bo kautma no prophecy khe ou, sakhouh ou, akhe Mika duari pho no sakhouh ou. Bodei khe sakhouhmo kautma rao le taoh chini mkoih bai thang bai pho no chung pura ong nang tongmo no nuh ha. Pura ong nang tongmo no. Jati jati se sol sing ye Jerusalem wo taoh wo, Jerusalem bai pho no hing phi sna wall, Wailing Wall hingma aro thanng ye brouh rao joto prarthana khe ou. Kchusoyang Isor ni nouh wo sol sing ye ma thanng nai se, bodei khe no taoh sol sing ye joto brouh sa ro thanng ye prarthana khe ou. Bodei khe se bo prophecy le, Kchusoyang Isor ni nouh wo sol sing ye ma thanngmo prophecy le, taoh chini mkoih bai thang bai khe no chung pura ong nang ye tongmo ma chung nuh ou. Khe mangthoh phi ya, Mika bsong 34 ni tang 3ma. Jati jati rao ni bsing yo bung se bichar khe nai, akhe bung se buzu khe nai. Jati kraoh kraoh, kchal kchal wo tongnai rao no pho. Are ong khe, brao gáda ni phal khe nai se brao ni seing rao no, akhe kol keda rao no skah skongkhai khe ye taoh nai. Jati bai jati seing khosa ye bahchalai ya ong nai, ron pho brao tre sunglai ya ong nai. Ro bodei khe Mika duari sasaomo kautma, jang chung Isaiah duari sasaomo kautma pho no chung nuh ou. Bo kautma le tma phi khe, bo kautma le Jisu Khristo ni kautma no naihoih ye sa tong sei. Jisu Khristo bung taoh ha ro purthimbi yo bosi 1000 bung raja chá ye bung ha tui nai. Arphuh se bung jati jati no bichar khe nai, jati jati no bung buzu khe nai. Akhe arphuh somoi le tele ron onglai ya ong ye thanng mi, seing rao no tma khe nai ha la ro chung pore khe mai ha, gáda ni phal khe nai se. Kol keda rao no khebu skah skongkhai khe nai, are ou. Tele jati jati ron snunglai nai ya, jati jati rao tele bahchalai nai ya. Mami Jisu Khristo se ha tui mi, Chubagra ni Chubagra, ktorther ni ktorther khe bung se ha tui mi, joto ni sahka wo bung raja chá mi, joto ni thing yo hamchangma, khakchanglaimo ma kplung khe se ong nai se. Bo kautma le buskang wo se pura ong nai, future wo se pura ong nai, Jisu Khristo bini second coming, bung bosi 1000 bung ha tui ni ye phai phuh wo. Abo pai khe chung nuh ou Mika duari ni boi yo three sermon, akhe keha uaingsouhma saingmo chung nuh ou. Akhe abo three sermon no chung nai khe nuh ou, bung bodei khe ye bung sakhouhmo, khnasra di, joto khnasra di, khnama ni kautma no bung buai buai sa ou. Khnasra di, khnasra di. Tma mi sing khe arphuh ni somoi yo Jihudi rao phongthou, akhe Israel jati rao phongthou, brao ni khunju, phola ni khunju bau nathong ongpai thanng se. Kchusoyang Isor ni kau aing no khna ya. Duari rao sakhouhmo Kchusoyang Isor ni kau mai ye, duari rao sakhouhmo kautma rao no brao khna ya. Phola wo brao nathong se. Yar panda se, Mika duari le bini boi yo prai khnasra di, khnasra di, joto khnasra di, are ye soi ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, arphuh ni somoi yo brouh rao Israel jati rao, Jihudi jati rao le phola wo nathong ongpai thanng se. Same abo dei khe se nrao paithohmo ni jora wo pho nathong ongma souhphai nai se. Abo no chung Phruhsplungmo boi yo pore pho chung mai ou ne. Johon pho bodei khe samo ma chung Bible pore khe chung mai ou. Khunju tongnai le abo khathoinai mthoh rao no phola samo kau rao no khna thou. Phola samo kau rao no khna thou. Khunju tongnai le, sbo ni khunju kroi ne, joto ni khunju le tong ou. Bo se ro samo le phola ni khunju ni kautma se. Abo dei khe se chung Phruhsplungmo pho chung buai buai waisni samo ma chung khnamo nuh ou. Je brouh ni khunju tongnai le abo khathoinai mthoh no phola samo kau no khna thou, are ye chung waisni pore khe nuh ou. Tma mi sing khe bodei no tei pho chung pore lai di. Mika duari ni saoh wo Israel jati rao ba Jihudi jati rao nathong pai thanngmo dei khe, phola nathong pai thanngmo dei khe nang paithaohmo ni jora wo le brouh mnusu rao phola wo nathong ong thanng nai se, Isor ni kautma no khna ya thanng nai se. Phola wo nathong nai se, abo ni kautma no se chung ro uaingsouhma. Yar mi paithaohmo ni jora le nathong souhphai nai se. Taoh pho chung are khe uaingsouh naigra na. Brouh rao nathong khapai tong ha. Isor ni kautma no khna ya, yachaoh la ya, samung wo phrang ya. Khaphang ni doka phiao ye, phola ni khunju hoih ye khna ya. Yar mi se Isor ni kautma je thing mai thing maithao tong pho, ro chung are khe uaingsouh naigra na. Isor ni kautma maithao thanngmo rao le social media dei de, jeba je dei de, Isor ni kautma le maithao tong ou, arpho brouh rao se phola wo nathong ongpai ye khna ni mchu ya. Ro chung uaingsouhma. Bodeimo jora souhphai nai se ro chung siatma. Abo pai khe Mika duari sasao phi ou, Israel jati rao pho sleing klái nai, akhe Jihudi jati rao pho sleing klái nai. Jihudi jati rao sleing kláima ni tui ye bung sasaomo kautma, Bible kautang pore chung khlaigra na. Mika bsong somo ni tang sku, tma hing khe bini kpla le hamri mai ya ma sei, akhe Jihuda ni thing se abo le souhphai ha. Aini brouh rao ni kila doka wo Jerusalem wo se souhphai ha. Jerusalem wo souhphai, Jihuda rao ni baoh panda wo ro Mika duari sasao tongmo mai ou. Ro chung pore khe mai ha, bini kpla le hamri mai ya ma sei. Bini kpla le hamri mai ya ma sei, tma mi sing khe, brao asuh jora wo pap khe thanng mi, asuh jora wo brao ni thangmul wo abu ong ye thanng mi, brao ni pap no tele karkhui mi si ya, dosa ma behnaiha, bichar ma khenaiha brao no. Abo ni mthaima se. Bini kpla le hamri mai ya ma sei, are. Brao ni pap le hamri, asuh jora wo pap ong ye thanng, Jerusalem wo torko abu khe yag thanng se arphuh wo. Yar mi se Kchusoyang Isor Mika duari dei sakhouh ou, brao no ang bichar khenaiha, are ye. Khe mangthoh phi ya, Israel no pho bodei kheno sa ou, chung Bible kautang pore na. Mika bsong songnaima ni tang chi. Bahcha ye thanngsa si di, bo zaga le leingma yoyognaima zaga ya. Nrao ni pap abu se abo zaga no buphai khui ou, abo baihkhruhmo le krima suh sei, ro pore pho srai khe mai ou. Israel jati rao no pho sa ou, nrao ni pap abu se bo zaga no buphai khui ou. Abo dei khe se chung history yo chung nai khe nuh ou, Assyrian raja ni yak wo khe Israel jati rao sleing klái ou, akhe Babylon raja yak wo khe Jihuda rao sleing klái ou. Bodei khe se bo kautma fulfill ongma chung nuh ou. Abo pai khe Mika duari chuh prophecy khe ou, Zion no le kheto dei khe chuai yag naiha are ou. Jerusalem baihkhruh thanngnai, akhe blung tuh ye thanngnai, are hing ye prophecy khemo ma chung nuh ou. Phai di, abo Bible kautang pore chung khlaigra na. Mika bsong songthamma ni tang chinoi. Nrao hamyama ongmo ni baoh ye Zion hathái le kheto dei khe chuai yag nai sei, Jerusalem bu baihkhruh ye brung chánai, abo nouh tongmo hathái bu tuhphung ye blung kha nai. Aro pore khe srai khe ma. Zion hathái le kheto dei khe chuai yag nai sei. Jerusalem le baihkhruh ye thanng nai sei. Akhe tuhphung ye blung chá thanng nai sei are. Bo prophecy le Babylon raja ni yak wo sleing klái phuh wo pura ongmo mai ya bo le. Himba bo phuh wo pura ong si khe bo le 70 AD, Jisu Khristo thoipai ye 70 AD wo ni yakgu wo se pura ong. 70 AD khe Roman Empire Titus bai khe Jerusalem dophainaima kore no buphai ye dongso khe ye. Arphuh se, abo ni yakgu wo se Israel ni ha no, abo Zion Jerusalem no bukhruh ye baihkhruh ri ye, kheto chuai khouh ye se, aro som lukhouh ye se tre le Jihudi rao brao thang ye tongmai ya mo dei. Brao tre le muithai kai chámai ya bodei khe abo ha no nosto khe ou. Abo ni yakgu se 70 AD yakgu se bodei khe khe ou. Khe abo dei khe se Jerusalem wo tongnai joto suh Jihudi rao bu deso boi, deso boi se brao kring ye kchaihpai ma thanng. Bukcha khe se abo ha no bu somdalao khouh ye se, kheto chuai khouh ye se, tre phol pokra thaimai ya ma, bodei khe Roman sorkar bai khe se khe ou. Khe mangthouh phi ya chung sirma, abo Jerusalem ha wo le blung se chákhouh tha. Ro chung sasaohmo kautma dei khe, Mika duari sasaohmo kautma dei khe se tuhphung ye blung chá tha. Jeremia duari pho no sa ou bini Kasmang boi yo phai chung abo kautang pore chung khnalai gra na. Kasmang bsung 3 ni tang 14. Zion hathái bukcha khe bera yag mi, phewang rao se aboro wo hing berai tongsi ou. Nai di ro pore khe srai khe ma. Zion hathái no bukcha khe bera yag mi. Bukcha ong ye thanng mi, Jihudi rao bu baira deso deso khaihpaima thanng ba. Bukcha ong ye thanng mi, phewang rao se berai pai tong. Blung kha thanng khe ba, phewang rao no berai pai thanng ha. Akhe Jerusalem no torko se Roman sorkar rao bai khe ye mmung slái ou. Roman Empire Hadrian hinaiha se Jerusalem no mmung slái khui ha. Brekhe slái sing khe Aelia Capitolina, are se, 130 AD wo slái ou. Mami Roman sorkar ni control ong thanng se abo Jerusalem le. Yar se Jerusalem no mmung slái ou Aelia Capitolina. Bo Aelia Capitolina hingmo le keha mtai ni mmung wo phahmo se. Mtai Jupiter Capitolianus hinaiha ni mmung wo se abo Jerusalem no phai ha. Akhe Jerusalem kuarenouh wo se abo mtai rao tuising khe se abo Jerusalem kuarenouh la suja rao khe abu khe ha. Bodei khe se ro chung uaingsouhma, bo Mika duari sasaomo kautma rao, history yo pura ongmo ma chung mkoih bai thanng bai khe nuh ou. Abo pai khe Mika duari, asama ni kautma, restoration ni kautma no uchih Jerusalem ha no tuisa snam phetma, asama kautma bung prophecy khe phi ou. Phir chung bai kautang pore chung khlai gana. Mika bsung 34 ni tang 6 chi tang 7. Kchusoyang sa ou, abo sal souhphai phuh le khora rao no ang kthumri nai, ruhkhlai hoih yag nai rao no pho kthumri nai, akhe ang kekto khemo brouh rao no kthum nai. Ang khora rao no drauruhnai rao khe nai, jati kraoh khe ye tuisanai ang. Khuikhlai hoih yag nai rao no, akhe Kchusoyangbu taoh nching ksung ksung wo Zion hathái yo tong ye brao no tui tongnang nai. Bo kautma, bo le uchih tuisa snam phehnai ang kekto khemo brouh rao no. Abo Zion no, phewang rao berai gui thanng pho uchih ang tuisa snam phi nai. 70 AD nching yo khe abo Jerusalem, phewang rao berai gruh thanngmo se. Roman Empire Titus ni yak wo, dongso khe yag ye, abo ni pai khe pa Roman Empire rao se Jerusalem wo, bagra kho ye thanngmo. Arpho uchih ang pherao ye tuibi phi nai se. Ang kekto khemo rao no, brao no uchih ang pherao ye tuibi phi nai, ro chung pore kma. Abo dei kheno Israel deso uchih, 1948 AD yo khe, Israel rao independent mai uchih ha bahcha ha. Akhe ha bahcha se to chung uaingsouh nai mi sing khe, chathohnaima deso se ong ye tong ha Israel ha le. Phainang thaoh se. Singruma nangthaoh deso khe se, ong ye tong ha. Mami Kchusoyang Isor promise khemo tong ou, uchih restoration tuisa snam phi nai se. Brao ni asama kautma pho no duari sasa ou, abo dei kheno pura ongmo ma, fulfill ongmo ma, chung mkoih bai thanng bai khe chung nuh ye tong ou. Khe mangthouh phi ya Israel rao ni ba Jihudi rao ni, military power phainang ong nai se. Abo kautma pho no, Mika duari sasaomo chung nuh ou. Mika bsung 34 ni tang 11 nching tang 13. Jati gbangma se taoh wo kthumlai ye nung no buni salai ye tong ou, bo Zion no abu khe yag thou, baihkhruhmo khe ye chini mkoih nuhsi thou. Himba Kchusoyang ni choungmo bthai le brao si ya, bung choung ye chámo no brao le bichi mai ya. Maiphaoh maikhola wo thum dei khe bung brao no thum ou. O Zion ni sayouh, bahcha ye kanaohsi di, sor dei kraoh khe ang le nung no khe mi sei, yapha wo pitol dei khe mi sei, nung gbangma jati no mneihri ye kanaoh di, akhe Kchusoyang no ri di, phaing bai brao bu ye lamo rao no. Ha manang ni Chubagra no yaphaih ri di, brao ni sompoti joto no. Ro chung pore khe mai ha na. Skang the le, Jerusalem no seih lama, Jerusalem no buphetma, abo kautma ro chung pore khe mai ha. Bo Zion no abu khe ye khe yag thou, baihkhruhmo khe ye chini mkoih ni nuhsi thou. Bodei khe no Jerusalem no baihkhruh ye thanngmo ni panda wo jati jati, aro sampam, Muslim rao pho no choung ou. Bo se Kchusoyang Isor ni choungmo no brao si ya, aro chung pore khe mai nai. Kchusoyang Isor le uchih tuisa snam phi nai se. Uchih tuisa snam phi nai se. Khe mthoh phi ro chung pore khe mai, sor dei kraoh khe ang le nung no khe mi se. Yapha no pitol dei khe mi se. Nung gbangma jati no mnoih ri ye kanao di. Military phainang khe nai se. Gbangma jati no kanao nai se. Abo dei khe no chung nuh ou Israel jati bahcha phuh wo Muslim rao gbangma attack khemo se. Bo se Israel jati no pai ya. Mi Kchusoyang Isor tuisa snam phi bo panda wo brao to chung nai mi se khe military pho brao betha power nang se, phainang se. Bodei khe se Kchusoyang Isor uchih tuisa snam phi mi se. Khe mthoh phi ro chung tre keha chung siphehma le, ha manang ni Chubagra no yaphaih ri di, brao ni sompoti joto. Ha manang ni Chubagra no yaphaih ri di, brao ni sompoti joto. Abo dei khe chung uaingsouh naima, tei pho no ang ma sa ha, Israel ha wo joto brouh ma thanng ou, tourist rao betha thanng ou. Israel ha wo le betha dam, mruh mruh ma se manoi rao pho paila ma. Abo dei khe ma zaga wo se brouh rao tourist Israel ha wo bang brouh thanng ou, abo dei khe brao ni sompoti no aro Kchusoyang Isor no ma ri ou. Israel jati wo ma sphái ou, tar mane ma Kchusoyang Isor no ma ri ou. Bodei khe se Mika duari sasaomo kautma rao chini mkoih baithang ba khe pura ongma chung nuh nang ye tong ou. Abo pai khe, Mika duari Jisu Khristo Bethlehem wo achaima ni kautma rao pho no bung prophecy khe ou. Chung Mika bsung sungmo ni tang ni ma aro por khe mai ou. O Bethlehem, o Ephrata, doli steh tong pho nini deing yo Israel no tuinang ni panda wo keha bahcha ri nai, are. Abo dei khe no Jisu Khristo abo Bethlehem wo achai ou. Jang chung smai kta por khe mai ou, Mathai bsung sung ni mani tang douh aro por pho no mai ou, bo Mika duari sasaomo kautma pura ongma no sakhouh ou. Khe mangthouh phi ya abo pai khe Antichrist ni kautma no tui pho no sakhouh ou. Abo le bro sakhouh se khe Mika bsung sungma ni tang banchi yo tang douh. Akhe se hamchangma ha wo ongphai nai, Asur ha se chini ha wo kadoli ye buphai khe, bung bai yachaoh saolai ni brouh sungsa nai, mruhnai khrouhsni raja khrouhchaih no. Brao are ong khe Asur bai Nimrod ni ha no seing tui ye, seing skouh ye bu nai, are khe se abo Asur chini ha wo hahphai ye chini ha gawaing ni bsing kaberai phai phuh wo bung Asur ni yak ni chung no tuikhouh nai. Ro chung pore khe ma Asur rao attack khe phai nai, Asur rao chini sahka wo dokhol khe phai nai. Asur bai Nimrod, aro ni yak ni tuikhouhma ni kautma ro chung pore khe mai ou. Yar mi bo le Asur ni yak wo sleing kamo ni bthai mai ya hing ye Bible scholar le sa ou. Mami sing khe bo kau tang solmo sahka chung nai khe nuh ha le na. Mika bsung sungma ni tang noima, aro Jisu Khristo ni kautma se. Khe abo dei khe tola khaihkhlai ye tangma bai tang douhma. Abo le sbo ni kautma khe Jisu Khristo ni kautma se are sa ou. Ro chung pore khe mai ha, Asur ha rao le sbo phi sing khe Antichrist se. Abo se Jihudi rao ni deing yo raja chánai se nang bu le. Jihudi rao ni deing raja chá phuh wo abo no mchem ni, ro chung pore khe mai ha le na, hamchangma ha wo phai nai are ou. Hamchangma le sbo phi, Jisu Khristo no hamchangma. Prince of Peace le Jisu Khristo se. Khakchangma rinaima, hamchangma rina. Bung se phaikhlai ya bo Asur ha no mchem nai mane kma Antichrist no mchem nai se. Bosi snima bosi yo Antichrist ha tuinai, abo no mchem nai panda Jisu Khristo bung second coming bung phai nai. Jihudi rao no drao ye laruh ni panda wo. Mami sing khe, Jihudi rao le abo Antichrist yak wo klái ye ma khaih nai se. Chung abo le Mathai yo pore pho no chung mai ou na. Daniel duari pho no sasa ou. Naisleh songma, kuare nouh rao ong nai se, abo Antichrist se khe nai. Akhe Jihudi rao bung ma khaih nai se. Abo dei khaihmo no uchih tuikhouh tuibi nai panda se, bo Asur ha no mchem nai, mane Antichrist no mchem nai panda Jisu Khristo bini dophinima second coming phai nai. Bo le future wo se pura ong phai nai. Are se Bible scholar le sa ou. Abo pai khe final judgment day chung nuh ou. Paithaohmo ni bichar. Abo le bro mai se khe Mika bsung sungmo ni tang chra. Akhe kau la ya jati rao ni sahka wo ging bai ang kongphu suh nai. Paithohmo ni bichar se. Ro chung pore khe mai ha. Kau la ya jati rao ni sahka wo ang brao no ging bai khe kongphu suh nai. Final judgment day se abo le. Paithohmo ni bichar ha na. Singhason kphoih bichar pho no chung Phruhsplung wo boi yo pore khe chung mai ou. Final judgment ni kautma pho no ro Mika ni boi yo pho no chung nuhkhouh ye tong ou. Khe bo pai khe ro chung siphi ma, rapture ni kautma pho Mika ni boi yo chung nuhkhouh ou. Abo le boro mai sing khe Mika bsung 7 ni tang 2ma. Isor ni brouh le purthimbi ni kma ye thanngpai ha. Akhe brouh ni bsing yo keha pho thih khe tongnai le kroi kha. Joto se thoi la ni chom ye nailai tong ou, akhe saohboi se rom ni nai tongsi ou, sasaoh ni takhu no cheih songsao ye. Ro chung pore khe mai ha, Isor ni brouh le purthimbi ni kma ye thanngpai ha. Isor ni brouh le purthimbi ni kma ye thanngpai ha, bo le rapture ongpai thanngnai sei. Abo rapture ongpai thanng khe, abo ni tola le kma, brouh rao, brao kchi brao no phehlai nai. Brao kchi brao no sutur khlai nai, mane brouh hamyama sroh se ong ha. Bodei khe se, brouh kthar Isor ni brouh no khebu kma ri ye tinang pai thanng ha. Isaia duari pho no sa ou, Isaia 47 ni tang 1ma, aro pore pho no mai ou. Isaia duari pho abo kautma no sa ou. Bahangma chung nuh ou. Chung pore gra na. Brouh kaham thoi thanng ou, keha pho khaphang wo chung laruh ya. Khathoimanang rao no ruh yag ou, keha pho bichi mai ya ma bai. Tma hing khe, brouh kaham no le bipod ni knoihri tuinang yag mi sei. Tma hing khe, brouh kaham no le bipod ni knoihri tuinang yag mi sei. Rapture ni kautma se bo. Khe ro chung pore khe mai ha, keha pho khaphang wo chung laruh ya. Brouh kaham no tuinang pai thanngmo ma, tola wo, je brouh maising ya rao, rapture khe thing maising ya rao, brao le chung laruh ya nai se. Brao le abo no care khe ya nai se. Brao le sa nai se yang phuh wo. Brouh kthar rao kma pai thanng phuh brao le sa nai. O, bo le alien rao bai khe kidnap khe mi se. Alien rao se khaupai tinang thanng khna. Are se brao le saohkate salai nai se. Brouh kthar rao tuinang pai thanngmo se brao le gona khe ya nai se. Abo ni kautma Isaia duari pho no srai khe sa ou. Yar mi chung uaingsouhma bo joto rao le buskang no pungphai nai. Rapture ongmo ni kautma pho no Mika duari pho no sasa ou, Isaia duari pho no sasa ou. Tuinang pai thanng nai se. Tuinang pai thanng phi pho, ro ha ni brouh rao khe bo gona khe ya abo no. Uaingsouh ya. O Kchusoyang Isor brao no brouh kaham tuinang pai thanng hingmo no brao uaingsouh ya, bara se brao saohkate sa nai se. Alien rao bai khe kidnap khe tuinang pai thanng sei. Bodei rao khe jat jat khe se brao salai nai. Abo dei khe ro chung Bible pore khe srai khe chung nuh ou. Abo pai khe last nangthouhmo kautma, khoma ni kautma pho Mika duari sasa ou. Bari nangthouhmo. Chung Mika bsung 7 ni tang 18 bai tang 19 aro pore khe mai ou. Nrao ni pap rao no husmoi ye khui nai se are hing ou. Nrao se kha pherao khe, nrao se kha kose khe, nrao ni pap tongmo rao no sumudru lusing pai khui nai are hing ou. Chung aro pore khe mai ou. Khe mathoh phi ye Mika bsung 6 ni tang 8 aro pore khe mai ou. Chung kha pheraomo ni kautma no sa ou. Chung le kha pheraomo ni kautma se. Yar mi Kchusoyang Isor le maya ongnaiha se. Kchusoyang Isor le chung no khoma khe naiha se. Chung se kha pherao khe chung no khoma khe ou. Are mi bung paithoh phuh wo sakhouhmo le khoma bagraha Kchusoyang Isor no bung sni ri ou, Mika duari. Bo le khoma bagra se, khoma khe ni zai se, chung brouh mnusu rao se kha kose ye chung phai ni nang ou. Abo ma no bung paithoh phuh wo boisi phuh khe bung, bo no conclusion no le bung sa ou. Kchusoyang Isor le khoma bagra se, khoma khe ni zai se, chung brouh mnusu rao se bkha sboih tongmo no, bkha sboih ya ye, bkha klái bai khe ye, Kchusoyang Isor ni saohtoi philbi ye chung bom phlai ni nang ou. Bo no nangthouhmo. Taoh chung smai kta tongnai rao pho bo no. Khupor kaham jokhon ni khna khe, nung bkha ta sboih ri di. Loge loge se bom khlai di. Loge loge se nung kose di. Kchusoyang Isor nung no kláima khe lasa ou. Smai kcham pho abo no Kchusoyang Isor lasa ou. Brao pap tongmo rao no se, brao khaphang hing ye lukhlai ye, Kchusoyang Isor ni kose khe, Kchusoyang Isor le lasa ou, bo no chung uaingsouhma. Yar mi sathaohmo kautma le kma, Mika duari ni boi gbangma chung salai ha, nrao mchinai asa khe ou, buskang ni kautma, pungphaima rao pho no chung salai ha, akhe pung thanngmo kautma pho no salai ha. Khe bo ni khui pho tre gbangma se tong ou, pung ye thanngmo ma rao, khe pungphaimo mthaima rao, Mika duari soimung wo tongpai kho, nrao kaham khe nrao study khe di, nrao sikhouh mai nai se. Khakchangha nrao bchi nai asa khe ou chung salaimo, gothe bai chámo dei yo chung mchi mai nai bo khe samung phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni ong thou. Khakchangha.